Happy birthday, Macy! Nak, first of all, gusto kong maayo kang babae, respectful, hindi na ba dapat mawala. Dapat, kung siya'y tambag sa mga tigulang, ganun nila nanay, tatay, dilinin mo, ikalain, especially sa ako, o sa imong mama. Dapat, maminaw ka, huwag maulan to, nak. Happy birthday, I love you. Nak, happy birthday! Una sa tanan, nag-wish ko nga kanang God-fearing ka o mudako kang maayong tao. I wish for your good health and mao lang to, nak. Thank you kaayo for being a good daughter. I love you, nak! I love you! Happy birthday! Birthday, Macy! Happy birthday, Macy! As your ninangs, we are here to guide you, to support you, and to love you. Tapos, kung galahan ka mulaan, narami dire, ay nagsampas mo magpapa. Once again, happy birthday, Macy! And we love you so much! Hi, happy birthday, baby Maxine Kelly. And my message to you is I hope you grow up with good health, of course, with the proper discipline of your mother and father, and also be a good child to your parents. And suntama, kabuti mo yung mga pangandoy. Happy birthday again, and thank you so much for inviting me. Happy birthday, Macy, from Tita Elle and Lucas. So God bless and you and your family. Thank you for inviting us. May you grow into a beautiful baby and God bless you. Thank you. Happy birthday, Macy! Wish you good health. And be a good daughter to your parents. Happy birthday! happy birthday, Macy. Unta, mudako ka nga maadlo ko sa Ginoo og dili mo supak sa imong ginikanan og magdako ka nga buutan. Ug unta, happy birthday sad pang. Unta tagan ka sa Ginoo may panglawas sa kanunay og daghan pang birthday nga mabot sa imong og unda na sa imong paligarilyo. May hapon sa tanan, happy birthday day sa kong pinalanggang pagumangkon si ang nag-birthday karon si Macy. Ug sa akong amahan na si Pablito Roldan, happy birthday. Salamat kayo sa imong sakripisyo sa mga pa. Kamong duha ka migsoon pa. Salamat kayo. Happy birthday sa inyo. Happy birthday, Macy! Have a wonderful day and wonderful life. May God bless you. Happy birthday! Happy birthday, Macy. I'm so happy. Nag-invite me nimo. We are part of your first birthday, Macy. We love you always. And happy birthday to my beloved brother, Kuya Lulong. We love you always. God bless you, ya, for all your family. Thank you. Happy birthday, Macy and Kuya. Thank you po. First birthday of our precious baby girl, Maxine Kelly, ang akong Picos baby. So, magpasalamat ko sa tanan nga nakakaroon sa Ogni Oban pag-celebrate sa birthday sa akong anak. And of course, nag-wish me nga ikaw, Maxine, pagdakop ka nga buutan, nga God-fearing, o hinaot nga magpalayo ta sa mga bisan sa mga dautan. Sarili akong wish sa anak is good health. Ako nga utan, inay God ko sa Ginoo. We're also celebrating as
special day para sa among amahan nga si Pablito. He's celebrating 53rd year birthday today. So, sabay sila sa akong anak, February 15, 2020. Ako'y kay Kunday, ayaw lang mo sa inyo ang lambo, pangarap sa inyo sa buhay, ayaw successful sa inyong buhay, upang sa inyong pamilya,